Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidi sadat sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad Al-Fatih lima ukhliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Ma'asyiral ulama al-a'izza, ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Ingkang kawula mulyakaken para alim, para sesepuh, bapak-bapak, saudara-saudara sekalian, jamaah Majelis Ta'lim Al-Khusmah yang semoga kita yang hadir saat ini senantiasa dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Tidak lupa ingkang kawula hormati pengurusipun saha para tetangga masjid, tetangga Majelis Ta'lim yang semoga senantiasa mendapatkan limpahan rahmah wal barakah wal hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Di malam hari ini kita diberi kesempatan oleh Allah untuk berthalabul ilmi, mencari ilmu. Nikmat yang sangat agung apabila kita bayangkan jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Di antara riwayat-riwayat menyebutkan bahwa orang yang berjalan melangkahkan kaki ke satu tempat untuk mencari ilmu, maka akan didoakan oleh seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Hattal huta fil bahri, bahkan sampai ikan-ikan di laut akan mendoakan kita. Maka kalau kita bayangkan sungguh luar biasa. Sehingga jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah, diringkas dalam satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa orang yang melewati satu jalan, di mana jalan itu adalah jalan mencari ilmu, maka Allah akan memudahkan jalannya bagi orang tersebut menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Maka kalau kita bayangkan, kita renungkan betapa istimewanya kesempatan yang Allah berikan dumateng kula panjenengan, maka harapannya apa yang kita kaji, apa yang kita pelajari menjadi ilmu yang bermanfaat. Apa itu ilmu yang bermanfaat? Ilmu yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ilmu yang menjauhkan kita dari melakukan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya ilmu yang bermanfaat. Karena ada orang-orang yang ilmunya bertambah, tidak bertambah dekat kepada Allah, tapi justru jauh kepada Allah. Man izdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallah illa bu'dan. Siapa orang yang bertambah ilmu tapi tidak bertambah hidayahnya kepada Allah, maka dia tidak bertambah kecuali bertambah jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Wal iyadu billah min dzalik. Contoh yang nyata bagi kita adalah iblis. Iblis adalah makhluk Allah yang pintar, tetapi dia dilaknat oleh Allah, dijauhkan dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka semoga ma'asyiral hadirin, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, apa yang kita lakukan menjadi sebab Allah ridha kepada kita, sehingga kelak kita akan mendapatkan balasan sesuai dengan dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Hadirin sekalian dirahmati oleh Allah, sering saya sampaikan dalam majelis-majelis semacam ini, ketika ada seorang perempuan yang menerima pinangan padahal dia sedang dalam masa iddah,
Dan itu nyata. Ketika kita konfirmasi, kita minta penjelasan, kita tegur dia, jawabannya simpel saja. Saya nggak ngerti Ustaz. Saya nggak ngerti Ustaz. Jawaban sederhana tapi sungguh sangat miris untuk membayangkannya. Di zaman sekarang banyak media-media untuk transfer pengetahuan, khususnya ilmu agama. Masjid-masjid, musola-musola, majelis taklim banyak bertebaran. Kok sampai orang ngerti? Tur ora ono sing ngeleke. Nah niki waliyadzubillah. Sampai orang ngerti, orang ono sing ngeleke. Padahal kita paham yang namanya seorang perempuan apabila berpisah dengan suaminya, apabila berpisah karena bercerai, maka iddahnya adalah salah satu quru, 3 kali suci. Tetapi apabila dia berpisah dengan suaminya karena suaminya meninggal, maka iddahnya adalah arba'ata asyurin wa asyara, 4 bulan 10 hari. Selama masa itu seorang perempuan tidak boleh keluar rumah tanpa kepentingan yang darurat. Kepentingan yang sangat darurat. Tidak boleh berhias, tidak boleh berinteraksi dengan ajnabi, orang yang bukan muhrimnya tanpa keperluan. Apalagi mohon maaf, menerima pinangan. Maka subhanallah, berbahagialah mereka yang diberi kesempatan untuk bertalabul ilmi. Kasihan orang yang semacam ini, sehingga dia tidak menyangka, tidak mengerti, ngertine sing dilakukan wis bener. Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'ah, tapi ternyata salah. Maka hadirin sekalian dirahmati oleh Allah, semangat terus dalam belajar, semangat terus dalam mencari ilmu, jangan sampai luntur. Nabi Musa alaihissalam ketika berpidato di hadapan Bani Israel, maka dia berpidato dengan sangat indah sehingga semuanya terharu dan terkagum. Sampai selesai pidato ada orang yang bertanya kepada Nabi Musa, "Wahai Musa, adakah orang yang lebih alim dari engkau di muka bumi ini?" Maka Nabi Musa menjawab, "Tidak ada orang yang lebih alim dari saya di muka bumi." Maka dia ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Singkatnya, Allah memberitahu kepada Nabi Musa bahwa ada orang-orang di luar Nabi Musa yang ternyata diberi kemampuan oleh Allah ilmu yang tidak dimiliki oleh Nabi Musa. Bukan lebih alim, bukan. Karena Nabi Musa adalah ulul azmi, tingkatannya tentu lebih tinggi. Tetapi ilmu yang tidak dimiliki oleh Nabi Musa. Yang ajaib dan istimewanya bapak-bapak saudara sekalian, ketika Nabi Musa diberitahu hal tersebut, maka dia minta izin kepada Allah agar bisa bertemu dengan orang itu dan bisa belajar dari orang itu. Selevel Nabi Musa, sekelas Nabi Musa, isik pengen belajar, isik pengen ngaji, apa maneh sekelas kula panjenengan. Mila bapak-bapak saudara sekalian dirahmati oleh Allah, semoga apa yang kita lakukan bermanfaat dan mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad SAW yang kita yakin Rasulullah mengenal kita dan mengerti kita saat ini, karena kita mendengar hadis Nabi yang menyebutkan ketika Allah menciptakan malaikat yang setiap saat selalu berkunjung kepada Nabi Muhammad dan melaporkan apa yang dilakukan oleh umatnya kepada Nabi Muhammad. Maka kita yakin ada malaikat yang melapor kepada Rasulullah tentang kita, dan semoga Rasulullah ridho kepada kita. Allahumma amin. Bapak-bapak, saudara-saudara sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, malam hari ini saya ingin mengkaji kitab Riyadhus Shalihin. Tetapi karena tidak rutin bagi saya, maka saya melompat tidak dari pertama. Sekedar untuk pengetahuan betul apa yang disampaikan oleh Ustadz Zamroni adalah kitab yang disusun oleh seorang ulama yang istimewa, Al-Imam Nawawi.
usianya 46 tahun. Jenengan pinten Mas? 52 Pak. 52 punjul sampean? 48 ki punjul 2 tahun. Jenengan Pak? Liyane ya aja punjul kabeh. Imam Nawawi 46 tahun, hasil karyanya luar biasa. Sampean kula sing kenal ya Arba'in Nawawi sing cilik. Ngeten nggih? Riyadhus Shalihin, Al-Azkar, atau bahkan kitab yang lainnya. Ada kitab syarah daripada Muhadzab namanya kitab Al-Majmu'. Pak ditoto kuwi Pak selikur jilid. Saya melihat di tempatnya Habib Bagir, nah saya dulu belajar sama beliau. Al-Majmu' ditoto selikur jilid, sing sak jilid sakmene. Kuwi bayangkan, ngaten nggih. Ada kitab syarah dari Sahih Muslim yang disusun oleh beliau, syarah Sahih Muslim. Ki aku sampean umur sakmene maca kitab PB urung rampung. Iki nyuwun sewu. Umur sakmene iki maca tok, urung ngarang, urung nulis. Bayangke 46 tahun beliau menulis ini. Nggih, menulis kitab. Nulisnya kapan? Masya Allah. Sehingga beliau tidak menikah sampai meninggal dunia. Kenapa engkau tidak menikah? Karena waktuku sudah habis untuk ilmu. Termasuk ilmu kitab-kitab yang kita baca sampai sekarang, kitab-kitab yang barokah. Ini karya daripada Imam Nawawi. Ngarangi luar biasa. Kok kula panjenengan karek ngemlok, karek ngaji besok suka. Umurnya padahal sepiro Pak? 42 umur. Masya Allah. Nanti niku jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka semoga apa yang kita baca, insya Allah ono manfaat yang bisa kita bawa pulang dan kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Saya ingin menerangkan tentang bab at-taubah. Bab utawi iki kubab dalam nerangake taubah. Tobat dari kata taba yatubu. Apa kuwi tobat? Yang namanya tobat itu ar-ruju ilallah. Kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tobat. Min a'malid qabihah ilal a'malil mahmudah. Dari amal-amal perbuatan yang jelek menuju amal-amal perbuatan yang terpuji. Dan niki namine tobat. Artinya bapak-bapak saudara sekalian, sing ngarani tobat ki berarti pernah nglakoni dosa. Aku sampean kira-kira cok duwe dosa berapa? Cok duwe dosa apa? Dosane karo orae cok akeh dosane ngoten nggih. Lah niku subhanallah nggih. Malane ana fasilitas yang Allah berikan yang namanya taubat. Qala ngendika al ulama sapa ulama, at-taubatu utawi taubat wajibatun iku wajib min kulli dzanbin saking saben dosa. Fa in kanat mongko lamun ana al maksiatu apa maksiat bainal abdi antarane kaula wa bainallah lan antarane Gusti Allah taala kang maha luhur sapa Allah la tata'allaku kang ora gumantungan bihaqi adamiyin kelawan hake bangsa anak Adam. Sing ngarane taubat niku hukume wajib. Kula panjenengan diberi fasilitas oleh Allah dari ujung rambut sampai ujung kaki. Semuanya mempunyai potensi untuk melakukan dosa. Beneran mboten, Pak? Kula panjenengan yo Masya Allah, nek bayane kaya kuwi kaya-kaya nek dina iki mati cek ora pantes mlebu surga. Ngaten iki. Kaya-kaya ya Allah. Di jero utek bae wis ki nyuwun sewu. Di dhuwur sirah utek. Nggo mikir sing apik karo mikir sing ora cok nyuwun sewu, akeh mikir sing ora. Kelalen karo Gusti Allah. Aja maneh aku sampean cangkruk, duduk-duduk majelis dongeng, utawa ndelok TV utawa karo keluarga gerumungan, masa kilingan Gusti Allah.
Salat kuwi ngadep Gusti Allah, tapi kadang-kadang kula panjenengan kelalen kali Gusti Allah. Niku nyata. Nggih napa mboten? Sepanjang kula panjenengan salat dari mulai takbir Allahu Akbar sampai Assalamualaikum, temenan apa ora aku sampean sadar sesadarnya sampean kula isih salat. Kadang-kadang pikirane grambyang, sak celorotan pikiran kono. Sak celorotan gilingan kae. Sak celorotan gilingan kae. Kadang-kadang sampean kula tahiyat tutuke mulutnya membaca tahiyat tapi pikirannya mbuh nendi. Hebat napa mboten iki. Tapi ora salah. Macane tahiyat ya bener, padahal ora konsentrasi, ora fokus. Niku nyata. Milane jamaah sekalian, para sahabat niku udah ngrasa kados ngaten. Sehingga ada sahabat Nabi yang bernama Handalah merasa seperti itu. Ya Allah, kalau saya sampai di rumah kok mesti begini ya. Nek saya ngaji karo Kanjeng Nabi, ning jero ngaji ki ning atine kaya masyaallah, pengene sapore ibadah terus. Tapi begitu bali ngaji, tekan ngomah, srok weruh bojo, weruh anak-anak, weruh gawean ngomah dan sebagainya, kelalen maneh. Kuwi sahabate Nabi. Lah nembo jenengan. Kuwi nek jenengan ya aja top ra masyaallah. Kuwi sahabat Nabi sehingga dia merasa apakah saya ini orang munafik ya? Aku nek nalika ngaji kok semangate ra umum. Tapi nek bali kok wis mangle ora semangat kaya nalika ngaji. Akhirnya sowan karo Sayyidina Abu Bakar takon, "Ya Abu Bakar, aku ngene kaya piye?" Lah menurut sampeyan piye? Jawabe Abu Bakar, "Padha." Kok ngene. Padha nek tekan ngomah ketemu gawean kelalen. Niki sama. Maka akhirnya mereka datang bersama kepada Nabi Muhammad mengeluh, mengadukan, "Ya Rasulullah, 24 jam kami ini tidak semuanya bernilai ibadah. 24 jam kami ini tidak semuanya untuk ibadah. Terus bagaimana wahai Rasulullah?" Maka turunlah ayat di akhir surat Al-Baqarah. Ngaten nggih? Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa usaha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat ila akhir ayat. Yang intinya jamaah sekalian, Allah tidaklah membebankan sesuatu kepada hambanya di luar kemampuannya. Maka di sini Allah memberi fasilitas yang namanya tobat. Allah ngerti menungso niku cok ketabrak sing arane dosa. Durung tekan mripat, Pak. Ya Allah, mripat ning dalan gaweane aku sampean. Ning lampu abang ijo mendek srek, jejere ana wong mendek juga dilalah cewek. Pak Nyawang apa ora? Ora nyampak merem. Pak merem ya wagu deloke numpak motor kok merem kok ngene iki. Nah, wis kena ketok iki mau. Masyaallah dosa apa maneh Nyang ning uteke karo duwe pikiran, ya Allah. Boncengan lanang wedok kok iso melaske temen. Lanange ora bagus kok wedoke ayu. Wedoke iki mikire apa dong kok iso apes temen oleh lanang kaya kuwi. Iki wis dosa maneh aku sampean ati. Lisane aku sampean punya potensi banyak, ghibah, namimah dan sebagainya. Mila jamaah sekalian dikatakan di sini bahwa sesungguhnya taubat itu hukumnya wajib, nggih. Walaupun kalau seandainya maksiat itu adalah hubungannya antara hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Ora ana hubungan karo menungso syarate telu. Ngoten, Pak. Jadi ini ana wong ngomong, aku wis tobat tok. Tobat ki memenuhi syarat 3 ini atau tidak? Aja tobat tok. Apa jenenge? Falaha mongko iku kedue tobat salah satu suritin utawi telu pira-pira syarat. Ahadua utawi salah sijine syarat ayukli ayen to ganti sapa wong anil maksiati saking maksiat. Sing pertama Pak,
Syaratnya tobat itu nek aku sampean nglakoni dosa diganti dosa kuwi mau dengan perbuatan yang baik. Nyon sewu. Rasulullah ngendikaaken wa'ad bi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Maka ikutilah perbuatan yang buruk dengan perbuatan yang baik. Niscaya perbuatan yang baik itu akan menghapus perbuatan buruk. Nyun sewu. Oleh undangan nonton orkes. Bener nggih? Undangan apa kudu nggih? Apa diaturi? Nonton orkes ora sengaja, ngoten nggih. Kari-kari biduane kaya kae masyaallah zaman saiki luwih ngeri. Aku sampean kondangan hiburane orkes. Pak metu dik kalangan ora iso, wis terpaksa ndelok. Apa maneh kaya kula Pak Ustaz nyuwun sewu, kadang-kadang disambat kali tiyang kon masrahke manten utawa kon nrimo manten. Keri-keri sebelum acara pasrah serah terima ana dangdute dhisik. Nyong Pak lunga apa Pak jegok niku. Ning nyong lunga wong diluru kene ndi ki Ustaz. Kok mutung kok. Akhire kadang delok masyaallah. Dosa, iki dosa, jelas dosa. Lah terus bagaimana solusinya? Wa'ad bi sayyi'atal hasanata. Maka ketika kita pulang, lakukan amalan yang baik. Apa bae wis amalan sing apik. Untuk apa? Menghapus dosa yang tadi kita lakukan. Karena kebaikan setelah melakukan perbuatan dosa akan menghapus perbuatan dosa tersebut. Dan ini jamaah sekalian, yang dijadikan dalil oleh sebagian ulama ketika saya katakan sebagian ulama ketika ada orang yang melakukan dosa meninggalkan sholat. Paham nggih niki? Ninggalke sholat. Ketika dia meninggalkan sholat dosa atau tidak? Dosa. Lah terus bagaimana cara dia bertaubat? Syarat yang pertama al-iqla, mengganti dengan perbuatan baik. Lah nganti ini perbuatan baik bagaimana? Simple para ulama, karena dosanya meninggalkan sholat yang ganti nih karo sholat. Mulane ono sing ngarani qadha. Walaupun ada ulama lain yang berbeda pendapat, prinsipe Gusti Allah ora ngutangke. Iki tujuane buku ngutangke, Pak. Ikhlas yang merupakan syarat daripada taubat ganti. Nah, kaya kuwi Pak nggih. Niku nyuwun sewu. Wasani utawi kang kaping pindho an yandama yen to gelo sapa wong ala fi'liha ing ngatasé nglakoni maksiat. Yang kedua syarat daripada taubat ada rasa penyesalan aku sampean nglakoni dosa. Jangan sampai kita melakukan dosa malah bangga. Iki jamaah sekalian penting bagi kita. Seandainya kita melakukan dosa, sekut, diam. Jangan sampai orang tahu. Ini misalnya kita terlanjur berbuat dosa, diam. Jangan sampai ada orang tahu. Ngaten, Pak. Ojo cerita-cerita. Mau bengi sampean ora krungu. Lah nang apa? 10 botol tak single urung kaiki aku mau bengi. Kaya kuwi diceritake. Misalnya sing nglakoni dosa ya wis. Bengi iki ana cewek karo aku gandul wis. Kaya kuwi diceritake kudune piye? Kedarung kuwi dosa menong. Ngaten, Pak. Aja merasa bangga. Perbuatan dosa itu sudah merupakan dosa. Bangga dengan perbuatan dosa itu dosa yang lain lagi lebih berat lagi. Mulane aku sampeyan ning duwe masa lalu. Masa lalu mungkin masa lalu yang buruk, yang jelek, ojo diceritake. Nyuwun sewu. Kadang-kadang ada orang yang biyane ngendu, ngoten nggih? Biyane umbrus, tapi saiki wis tobat. Lha iki rasa ceritake. Cukup diri kita yang tahu dan menyesal. Ya Allah. Menyesal temenan. Ojo menyesal saiki terus ngisuk lakoni maneh.
Iki arane ora menyesal Pak Aten. Arane ora menyesal. Yang ketiga wasali sulan utawi kang kaping 3 aya zima yento niat sapa wong an la yauda yento ora baleni sapa wong ilaiha maring maksiat. Yang ketiga niat saya tidak akan melakukan perbuatan dosa itu lagi. Nah, jadi yang pertama mengganti, yang kedua menyesal, yang keempat berjanji untuk tidak mengulangi lagi. Maka apabila orang itu sudah memenuhi syarat tersebut, insya Allah tobatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ya? Tobat astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ngesuk isi wutu tuku nomor maneh. Kira-kira. Isi usum berapa iki, Pak? Sementara berai ya. Sementara berai gara-gara sabu ke berai ya. Tapi motorku setunggale, Pak. Tidak pernah saya pasang plat nomor. Sampai ditakoki karo wong lho, sampean plat nomere ora dienggo ki pasang nang apa? Soale motorku iku pernah dituku karo wong nomere, Pak. Metu patang ngongko. Wonge ngabari, "Ustaz, motor jenengan memang berkah lho." Pergi. Nomornya tak tuku iso metu sesuk. Masya Allah. Tak copot nomornya ora tak pasang. Sampai sekarang jenengan cek motor saya yang Mio itu. Blias mangarep wong mburi. Lah ngono cekel polisi mbuh ora urusan, pokoke wong polisine wis ngerti kae nomor motor Fauzi. Wis ngerti polisi Pekalongan kira-kira. Tapi ning Batang ya ora wari nganggo, Pak. Ora do kenal soalnya. Artinya apa jamaah sekalian? Nek wis maksiat ya wis mendhet, tobat ya wis. Nah niki. Nggih. Niku syaraté 3. Heeh. Fa in bukida mongko lamun gugur ahadu salah satu apa salah sijine 3 lam tasiha mongko ora sah taubatuhu apa tobatnya. Jadi 3 ini kalau tidak terpenuhi maka tidak sah tobatnya. Misalnya gelotok terus berjanji ora baleni maneh, cuman ora mengganti dengan amalan sholihan, berarti urung sempurna. Wis mengganti tapi ora ana rasa gelo, ora ana rasa menyesal. Dosa apa biasa oto. Maka yang semacam ini juga tidak sempurna taubatnya. Maka jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah harus dipenuhi. Wa in kanatil maksiyah lamun ana apa al maksiyatu maksiat ta'ala ku iku gumantungan bi adamiyin kelawan bangsa anak Adam fasurutuha mongko utahe pira-pira syarate tobat arbaatun iku papat hadi salah satu rupane iki kang 3 wa ayyabra lan lebaran sapa wong min haqqi sahibiha saking hak wong kang duweni dosa. Tapi nek urusane ana hubungane karo anak Adam, lha iki sing angel, Pak. Hubungane karo menungso liya. Iki aku sampean kudu diselesaike rumiyin. Ora mung sekedar aku wis tobat tok, salah 3 kuwi mau tambah 1. Ngomong karo wonge. Kok kira iki? Masya Allah. Nek misalnya sampean tahu glendengi karo wonge, sampean ora cukup tobat, ya Allah, aku tobat ora glendengi maneh, ora cukup. Ngoten nggih. Tapi kudu ngomong karo wonge sing diglendengi. Assalamualaikum Pak Kaji. Waalaikumsalam. Menapa? Aku panjaluk maaf Pak Kaji yo. Panjaluk maaf apa? Tur kudu dijelaske. Orang yang njaluk maaf padha iki ora pokoke njaluk maaf sih Pak Kaji wis pokoke njaluk maaf pokoke. Ora lah genahe apa? Nah, misalnya tahu nglendengi, tahu ngomong sampean ngene. Lah nek Pak Kaji iki mau gelem ya wis tak ngapura alhamdulillah. Lha iki sing angel kaya kuwi, Pak. Urusan karo Gusti Allah ki luwih gampang timbang urusan karo anak Adam. Aja main-main. Ya Allah, wong ora isi do mlebu swarga gara-gara ngremehke urusan karo anak Adam. Lah Gusti Allah kuwasa sing Gusti Allah kuwasa. Tapi urusan karo menungso juga kudu diselesaike.
Niku jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ada orang yang datang kepada seorang yang bijak. Kemudian dia minta maaf karena telah membuat berita bohong, berita hoak ning masyarakat sehingga dia mendapat cerita yang buruk. Setelah minta maaf, maka orang itu menjawab, ambilkan bulu-bulu, ambilkan kapas, kapuk Pak. Wis, yuk, nek wis kapase wis oleh, disebar-sebarke Mas. Sebar-sebarke. Mek kaurangin, mabur mono-mono. Wis, tulung kapuk sing mabur mono tarik maneh. Kumpul ki maneh. Yo ora iso, Pak. Yo ora iso, Bu. Ora iso. Lha iki kaya kuwi. Sampean wis ngelek-ngelek aku mubeng kampung. Wong wis ngecap aku elek. Sampean njaluk maaf karo aku, tak maafi. Ndak masalah tak maafi. Tak maafi. Tapi sing wis mono-mono ki bisa tarik maneh apa ora? Bisa ditarik maneh apa ora? Lah niki berarti kaya kuwi Pak, masyaallah. Mulane nyuwun sewu temenan. Aku sampean aja pernah ketemu sampai urusan kehormatan wong diceritake mono wal iyadu billah min dzalik. Bapak-bapak, saudara-saudara sekalian dirahmati oleh Allah. Khususipun yang sering terjadi di zaman sekarang. Walaupun itu jelek, tapi kita jangan ikut-ikutan. Nyuwun sewu Pak, nyuwun sewu. Kadang-kadang ning kampung ana berita bocah perawan meteng dhisik. Nyuwun sewu nggih. Sama dikabari mbok karo bojone sampean, mbok karo sapa. Senenget berapa? Kae masyaallah saiki 3 bulan. Sampean harus memberitahu istri panjenengan, saudara panjenengan untuk apa? Stop. Jangan dilanjutkan. Walaupun dia melakukan betul, tapi jangan dilanjutkan untuk menjadi penyambung lidah sing nyebarke aib kaya kuwi. Aku sampean kudu meneng. Lah terus bagaimana? Ya ora urusan. Pokoke meneng ora usah melu cerita-cerita. Paham mboten? Karena itu bisa hukumnya qadzab lho sampean. Karena enggak melihat sendiri bagaimana dia melakukan perbuatan itu, menuduh orang berzina bisa saja. Walaupun nyatanya dia zina, tapi kan kudu 4 orang yang melihat barange lanange mlebu ning wedoke. Kudu 4 mripat. Nyuwun sewu. 3 wong pe ora kanggo. Jadi aku sampean ikut menyebarkan andil. Waduh lah kaya piye lah wong tuane iki piye sidonge. Padahal wong tuane ya ora sah. Ora niki. Stop. Kita jangan sampai menjadi fasilitator menyebarnya aib orang. Wal iyadu billah. Mulane njaluk maaf iki nyoro ki mau. Pemane kaya kuwi sing berat nek masalah nganggo duit iso peleke. Ngoten nggih. Sampean mlaku-mlaku nemu dompet dinggo dhisik iso peleke. Misale nemu dompet tapi orang ngerti wonge ngendi, sedekahke bisa. Wong orang ngerti duwite wonge sapa, delalahe wonge ya ora dompete ora ana KTP-ne ora ana apa-apane. Kaya kuwi ra nggih. Bisa tapi sing piye mau? Aib ki mau. Mila masyaallah hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nek tidak terpenuhi syarat daripada taubat tersebut, maka tidak sah taubat kula panjenengan. Wal iyadu billah min dzalik. Al hadisul awal utawi hadis kang kawitan An Abi Hurairah saking sahabat Nabi, sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Kala wis ngendika sapa Abu Hurairah, sami tumidanget sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi demi Allah, ini setune ingsun la astaghfiru yaktine bakal njaluk ngapura Allah ing Gusti Allah, njaluk ngapura sapa ingsun Allah Gusti Allah. Wa atubu lan tobat sapa ingsun ilahi maring Allah fil yaumi ing dalem dina aksara iku luwih akeh min sab'ina marratan saking 70 marratan apane ambalane. Riwayatake ing hadis Al Bukhari sapa Imam Bukhari.
ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia mulia yang tidak mempunyai dosa. Maksum ismatuhum kasairil malaikah. Maksumnya para nabi melebihi malaikat, dijaga oleh Allah. Akan tetapi Nabi Muhammad mengatakan bahwa sesungguhnya saya setiap hari membaca istighfar minimal 70 kali. Tobat karo Gusti Allah 70 kali. Iku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ora duwe dosa. Kula panjenengan sing cok ketemu dosa merasa tidak pernah punya dosa. Merasa bahwa diri kita ini mlebu surga. Dewe iki seakan-akan pasti masuk surga. Hebat. Kita ini tidak mungkin masuk neraka. Hebat, Masya Allah. Jamaah sekalian dirahmati oleh Allah, jangan merasa bahwa panjenengan pantas masuk surga. Jangan merasa bahwa panjenengan tidak mungkin masuk neraka. Justru itu talbisul iblis. Orang yang merasa bahwa dia pasti masuk surga itu jebakan iblis. Orang soleh selalu merasa khawatir, ya Allah, aku ki mlebu surga apa ora? Kudune kaya kuwi. Nah, tapi wong sing sombong seakan-akan pasti masuk surga, dia tidak akan pernah istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, engkau tidak mempunyai dosa, tapi kenapa engkau membaca istighfar satu hari sampai 70 kali?" Maka Rasulullah mengatakan, saya ingin dicintai oleh Allah. Karena Allah pernah berfirman, innallaha yuhibbu minat tawabina wa yuhibbu minal mutatahirin. Allah sesungguhnya Allah suka kepada orang yang bertaubat dan suka kepada orang yang mensucikan diri. Maka saya setiap hari membaca istighfar agar Allah menyintai saya, menyukai saya. Ini Nabi Muhammad ngai contoh dumateng kula panjenengan. Wis jelas nek Gusti Allah ki mesti cinta karo Nabi Muhammad, tapi Rasulullah masih berusaha agar dicintai oleh Allah. Padahal wis genah. Nggo contoh datang kula panjenengan. Jangan pernah berhenti berusaha agar Allah mencintai kita. Dengan apa? Ya itu tadi. Tawabina wa yuhibbu minal mutatahhirin. Allah suka orang yang suci. Selalu taubat, selalu istighfar, selalu berwudu. Batal wudu mana? Batal wudu mana? Batal wudu mana? Insyaallah disenangi karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa anil A'azz bin Yasar al-Muzanni radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas, he para menungso, tubu padha tobat sira kabeh ilallahi maring Gusti Allah, wastaghfiru lan padha njaluk ngapura sira kabeh maring Allah. Fa ini monggo setuhune ingsun atubu iku tobat sapa ingsun fil yaumi ing dalem sedina mi'ata marrah kelawan 100 ambalan. Rawang riwayatake hu ing hadis Muslimun sapa Imam Muslim. Ya Allah, satu hadis menjelaskan Rasulullah membaca istighfar satu hari 70 kali. Satu hadis lagi menjelaskan Rasulullah bertaubat satu hari tidak kurang dari 100 kali. Pak, aku sampean Pak maca istighfar piro? Mulane aja pernah liret. Manfaat istighfar kuwi Pak termasuk dedekke pintu rezeki dibuka datang kula panjenengan. Sing dedekke rezeki kuwi mau rada seret ki soalé aku sampean akeh dosane. Aku sampean wong muslim, wong mukmin. Nek ketutupan dosa rezekine mangke dadi seret. Sampean aja ngomong lah kae wong kafir, wong Jepang, wong Inggris, wong Londo, wong Jerman ora kenal Gusti Allah kok sugih. Memang mereka seperti itu, tetapi mereka tidak akan dapat bagian di akhirat.
Hadirin sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan salah paham. Allah sudah berjanji siapa yang di dunia melakukan kebaikan akan dibalas kebaikan oleh Allah. Paham betul? Paham ya? Paham ya? Maka orang kafir yang tidak percaya kepada Allah pun mereka kadang berbuat baik. Ada orang kafir membantu tetangganya. Ada orang kafir membantu anak yatim. Ada orang kafir berbakti kepada orang tuanya. Ada orang kafir mendidik anaknya. Artinya dia melakukan perbuatan baik. Bahkan kadang-kadang ada orang kafir membantu pembangunan masjid atau musola. Ini baik atau tidak? Baik. Maka sesuai dengan janji Allah, Allah balas kebaikan mereka, tapi tidak di akhirat. Allah berikan di dunia. Paham? Karena ke akhirat dia tidak akan mendapat apa-apa. Agar Gusti Allah ora diwelehke. Ya Allah, aku udah pengen lakoni apa sih? Laku aku ora diwales. Nah, maka diberi balasan di dunia. Tetapi bagi kita orang-orang mukmin, balasan kita yang banyak nanti di akhirat. Jadi aku sampean ojo iri. Mereka dibalas karo Gusti Allah dikai kata luwih sugih ning donya. Suwi-suwine pira, Pak? 70 tahun. 80 ta. Nek Ratu Elizabeth pira wingi? 102 ya. 102 tahun. Bek rekoso kaya nyoro, atus loro wis po. Ya Allah. Tapi ning akhirate abadan abidin oleh seksane Gusti Allah selama-lama ora sebanding. Satu hari di akhirat adalah 1000 tahun kehidupan di dunia. Kalau umurnya 100 tahun berarti dia hidup di sisi Allah misalnya. Menurut hitungan akhirat hanya beberapa jam. 2 jam setengah. Katanya 100 tahun padahal nembe 2 jam setengah. Mau nggih? Ya Allah. Bila aku sampean banyak membaca istighfar, insyaallah rezeki akan dibuka oleh Allah rezeki. Nggih? Karena sing nutupi iki mau dosane aku sampean. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu taala anhu lan Sangking Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu Gala wis ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutawi sapane wong tabah iku tobat sapa wong koblaan tatlua ing dalem sadurunge yen to mletek asamsu apa srengenge min maghribiha saking panggonan surupe srengenge tabah mongko tobat Allah sapa Gusti Allah alaihi ing atase wong rawang riwayatake ing hadis muslimun sapa Imam Muslim. Jadi nek sampean kula nglakoni dosa aja sampai kelewat matahari surup. Artinya apa? Iki menandakan bahwa yang namanya taubat kuwi aja ditunda-tunda. Kon segera. Ngaten, Pak. Kon segera mau. Segera taubat. Sebab nang apa nek nunda-nunda yo nek aku sampean menangi. Lah nek ora. Pernah suatu hari jamaah sekalian dirahmati oleh Allah, saya masih di rumah parani karo utusane guru saya, Syekhina. Utusane Abi Bakir. Apa sih dikongkon dibagir? Kon apa? Kon luru wong Papua. Wong Papua. Wonge Papua negro. Biasane dolane ning ngene jare kok ning BLK. BLK iki ngene rumah sakit Medan itu lah. Di sana biasanya dolan di sana. Sampeyan kok luroke wonge kon geret. Oh ora. Kon nggih. Lah soalé nang opo? Aku ora ngerti. Ora ngerti. Tak parani sapa lah. Karang ciri-cirine gampang, wong Papua kok ora gampang di wong ngene iki lho. Tak lurupeng, Pak. Tapi ora ngerti masalahnya apa ki, Nyong. Begitu ketemu lah kayak iki mangan ning warung, Pak. Sampean oh Papua, Pak. Iki ora ngerti jenenge yo. Lah napa? Sampeyan melu aku, Pak, tulung melu aku.
Ada apa? Ya pokoknya tulung nyong orang ngertinya dikongkon tapi ora paham dikongkon apa gitu. Ora paham. Akhirnya wis pokoknya ono wis anu. Sing ngongkon Habib. Oh Habib itu kok. Iya. Nganut wis. Nganut moro. Boncengin. Ternyata apa jamaah? Orangnya sowan ke tempat berbagir, tetapi tidak ketemu berbagir. Beliau mau masuk Islam. Akhirnya ketemu dia pulang. Itu bagir dikabari tadi ada orang mau masuk Islam, kon luru cepet segera. Alasannya apa? Kalau ada orang masuk Islam jangan ditunda-tunda. Jenengan punya teman, jenengan punya saudara, jenengan punya siapa tetangga kok mengatakan saya pengen masuk Islam, langsung jabat tangannya, langsung tuntun membaca syahadat, jangan lama-lama. Masuk Islam, ayo ikut saya. Ikuti saya ya. Asyhadu alla ilaha illallah dan seterusnya. Jangan kayak kiai sana. Pak mlebu Islam takoki dhisik. Sing nyebabke sampean mlebu Islam ki apa? Sampean terpaksa apa ora? Sampean kudune adus dhisik. Engko ngundang RT-ne, ngundang RW-ne nek perlu ning masjid dikumpulke jamaah. Yo nek urip. Paham lho mboten? Dalam durasi waktu sekian menit yo nek wong kuwi mau sewu urip, nek wonge mati piye wis. Sajane Pak mlebu Islam mangke ora sida. Mulane nek ana wong Pak mlebu Islam ora usah nganggo seremonial apapun. Acara-acara lainnya nanti. Yang penting adalah syahadat asyhadu alla ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah wis Islam. Baru kon adus sampean sekarang mlebu Islam mandi sekarang. Ngoten nggih? Baru disuruh. Baru yang lainnya monggo Pak lapor mono, lapor mini terserah. Tetapi orang itu sudah Islam. Ngoten, jangan ditunda orang yang mau tobat. Umur aku sampean ora ngerti. Hadirin sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada seorang ulama yang bermajelis taklim dalam majelis taklim semacam ini di masjid. Ketika sedang berdiskusi para ulama-ulama tersebut, ada salah satu ulama yang batal wudhu. Kemudian dia bangun terus tayamum di tempat masjid itu. Kiai liyane guyu. Ya Syekh, sampean kok tayamum lah wong banyu wudhu pirang-pirang. Air di sana banyak, tinggal berjalan sampai wudhu. Sampean tayamum gini ora ana banyu. Maka ulama itu mengatakan, wahai sahabat-sahabat, wahai para kiai, saya memang mau ambil air wudhu ke sana, tetapi saya tidak yakin apakah ketika saya berjalan ke sana saya masih hidup sampai sana. Maka saya tayamum dulu untuk memastikan agar ketika saya berjalan di sana, kok tiba-tiba Allah mencabut nyawa saya dalam keadaan suci. Tetep ngono wis tekan kono nyembah wudu. Tetapi nggo jagan-jagan sing ngarane ruh ki mau ora ngerti dicabut karo Gusti Allah. Semono Pak pemahamane. Mulane aja ditunda-tunda. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha satune Gusti Allah azza wa jalla kang maha mulya lan maha agung sapa Allah, yakbalu iku nrimo sapa Allah taubatal abdi ing taubate kawula malam yughorgir selagine urung ning tenggorokan. Yughorgir iki ning tenggorokan. Ruang riwayatake wong hadis At-Tirmidzi sapa Imam Tirmidzi. Wa kala ngendika sapa Imam Tirmidzi hadisun utawi hadis hasanun iku hasan. Jadi para bapak, para saudara ingkang dipun mulyakaken dening Allah, aku sampai dikai kesempatan tobat dawa. Sepanjang apapun aku sampai bisa tobat. Saumpamane ke lara iso tobat, alhamdulillah diparingi lara, jadi bisa sadar. Hikmah lara kaya kuwi. Aku sampean dikai lara mangke iso kilingan Gusti Allah. Ya Allah, ya Allah, kilingan iso tobat, ngapurane ya Allah. Stop. Mending Pak. Timbang ora kai lara ujug-ujug mati ngene iki. Ya Allah.
Ya nek matine iki mau ge ngaji yo piye. Matine mau ge maca Quran. Matine iki mau ge keplek, ge cangkruk ini saja. Allah. Lah terus kemudian ketika ruh sampai kaki masih ada kesempatan untuk taubat. Ruh sampai lutut dicabut nyawane ki ruh tekan meneh. Masih ada kesempatan untuk taubat. Ruh sampai dada. Apakah wis mulai angel ki? Mulai angel ki ambekane. Masih ada kesempatan. Tobat Pak, tobat. Nyebut Pak, nyebut. But. Kon nyebut malah but ini. Allah dituntun ya. Tapi nek wis tekan kene Pak. Ora iso. Wis tutup pintune to tobat wal iyadu billah min zalik mesake tenan iki mau. Tahu orang mati Pak? Wong arep mati tau kowe. Nang masyaallah kaya kae wong arep mati ya Allah. Nyong bola bali menangi kok kuwi teralen Pak mati dundang, Pak mati dundang. Kon ngaji Quran, ana sing mati les langsung. Ana sing ngaji sampai jam-jaman, sampai tekan esok mana orang mati-mati mangko sing ngaji do kesel. Ki butuh kangelan. Sing ngaji do nyerah. Allah, melas ki yo lagi. Dan iki mumpung dipayi waktu ya aku sampean tobat istighfar, astagfirullah. Ada seorang sahabat Nabi bernama Abu Damdam. Ketika dia datang ke majelisnya Nabi Muhammad memberitahu kepada yang lainnya. Setelah mana Abu Damdam teko, siap-siap kon ngormati. Karena apa? Dia min ahli jannah kata Rasulullah. Dia ahli surga. Sahabat lain penasaran. Lho kok ajib teman. Wong isih urip tapi wis dikai predikat ahli surga, dikai rekomendasi karo Kanjeng Nabi ahli surga. Maka mereka bertanya penasaran, amal apa yang dilakukan Abu Damdam sehingga mendapat rekomendasi seperti itu. Umar bin Khattab penasaran, dia minta izin sama Abu Damdam. Abu Damdam, sampean ana kamar rak ngomahi. Ana kamar kosong po? Ana. Nah terus piye Mar? Nyong Pak ngidip kon sampean no. Telung dino. Oke, boleh. Ini tujuannya apa? Mengintai, ngecek, nginjen, teliti. Abu Damdam ki amale apa? Ditelok salate ya padha bae aku, malah cak api aku salate. Jamaah ya padha bae aku. Salat tahajud padha bae aku, posone padha bae aku, padha kabeh. Tambangane wong sahabat Nabi. Apa istimewanya dari saya? Maka pada hari terakhir Umar bin Khattab nekat takon, "Ya Abu Damdam, amal apa sing aku ora ngerti sampean nglakoni?" Abu Damdam wis ngerti. Guyu to. Ngene Mar. Sampean ora bakal ngerti wong yang nglakoni jero kamar. Lah terus apa? Jadi setiap hari saya lakukan, kalau saya mau tidur, saya tidak langsung tidur. Terus saya duduk di pinggir tempat tidur saya. Dan kemudian saya mengingat, aku mau esok tangi turu, bar tangi turu maca donga ora. Terus bar tangi turu nglakoni apa? Engko nglakoni apa? Terus bar kuwi nglakoni apa? Terus sampai tekan awan ki nglakoni apa? Terus diurut, Pak. Diurut apa yang dia lakukan dalam satu hari itu, mulai dari pagi sampai dia mau tidur, dieling-eling maneh. Nek ketemu sing apik, dia mengucapkan syukur. Alhamdulillah, aku iso salat tahajud. Alhamdulillah, aku iso jamaah subuh. Alhamdulillah masjid. Alhamdulillah, aku iso salat isyraq, iso salat duha. Tapi nek ketemu sing ora apik, astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Langsung njaluk istighfar. Langsung njaluk ngapura karo Gusti Allah. Dan itu dilakukan Abu Damdam fi kulli yaumin, setiap hari. Maka dia bertaubat kepada Allah setiap hari, mengevaluasi dirinya setiap hari, sehingga dia diberi kemuliaan oleh Allah semacam itu. Kaya kuwi Pak, pengen lebih surga napa mboten? Pengen no? Ya kok kuwi dilakoni. Berat, ya berat. Wong surga. Lah nek sing enteng yo hadiahe kaos, payung, ciki. Wong surga yo berat. Rekoso wong surga selamanya. Padake jalan sehat.
delok tok ora nggih. Mulane aku sampean aja merasa surga gratis. Ada nih, Bapak-bapak saudara sekalian dirahmati oleh Allah. Itu mungkin yang bisa kami sampaikan dalam kesempatan kali ini, yang pada intinya Allah memberikan fasilitas kepada kita untuk bertaubat. Maka manfaatkan itu sebaik-baiknya agar kita dicintai oleh Allah dan kita nanti pada saat hisab ditelok kitabe, ditelok bukune wis ora ana tulisan dosane. Mungkin apa ora? Mungkin yamhullahu ma yasha wa yusbit wa indahu kitab. Allah bisa menghapus, bisa menetapkan. Karena sing nulis kabeh iki kekuasaane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana hadis yang tadi saya sampaikan, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Maka ikutilah perbuatan jelek, perbuatan buruk, perbuatan dosa dengan perbuatan baik, niscaya perbuatan baik akan menghapus. Penghapus itu berarti ki ono ora, Pak? Menghapus ya hilang. Ngaten nggih? Allahumma amin. Apabila ada tutur kata yang kurang berkenan saya mohon maaf. Hadza wa lafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.